Maya payabak po kay kongan ang makiramdam karing radyo at manalbeking kay katamong online live streaming. Pagmasusyan tayo ngeni ing banal a misa para king Martes ning katlunang aldo ning Oktaba ning Pasko. Pakiabetala naman kaniting misa ring makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan dari Carmelita Mileto Campo ating kayang familia, Lita Dumlao ating kayang familia, Linda Gadi David, St. Francis Academy, St. Ferdinand Medical Arts Building, St. Anthony Drugstore, at San Pedro Calungsod Parish, Santa Catalina, Minalin, Pampanga. Ing kaya katamong kapag masosya ning Banal a Eucharistia, panimuna ng Reverend Father Marvin Sinlao, Director ning Domus Pastorum, Bale Pari, Maimpis, City of San Fernando, Pampanga. Abe-abe tayang idalit, ngeni, indalit a pamuklat. Kilagyo ng ipam, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Memalen kami ning banal aanib, ning pamibale-bale ning Diyos, ing grasya po ang kapayapan, mantabi kay kayungan. At kaya ka antimurin. Kapatid si Santala ring kasalanan tamo, bata mong karapat dapat magmasusi kareting banal a misteryo. Ginong Yesus, ikay mitatalakad kaya kami kimbayong biye, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginong Yesus, ikang mamatawad ka rin kasalanan mi, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginong Yesus, ikay papakan kaya kami king katawan ng pondaya mo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katamo sana kimbye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Diyos, ing tekamatas sa banwa, kapayapat karing tao, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, ing tekamatas sa banwa, kapayapat karing tao, kayang kaluguran. Ginong Diyos, harining banwa, Diyos ipang mayupaya, sa sama pasalamatan, para malanakan. Sa sama pasalamatan, para malanakan. Ligaya king Diyos, ing tekamatas amanwa, kapayapat karing tao, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, ing tekamatas amanwa, kapayapat karing
Manalangin tamo. O mapamakalulungib pami, king kapag masusyan making kamatayan, ang pong pangasabli ng Mebye Kristo, at danan mo kaming kapaldanan. Isundo mong tutugtog king balayan mo, ing kalam ning banwa, banking ganap akatimawan king kasalanan, tumulala king banwa, may git e palak, king babye karela, keti king yato. Itihaduan mi king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ng anak mo, ang mabibihempon magari kambe mo, king kametunganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Makiramdam tapo king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat da ring apostol. King aldoning Pentecoste, isan Pedro, gana karing Hudyo. Kailangan dang abalo ring sablang memalen ning Israel, king masalang tutu, king iting Jesus, ing pinakuyo king krus, yaing gewa ng Ginoo at Kristo ning Dios. Inyang dimdamda ring tao iti, meligaligla, pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, nano ing sukat ming daptan kapatad. Pekibat ng Pedro karela, sumisi kayo at painggulot, karingke kayong kasalanan, ing metong at metong ke kayo, at pabinyag kayo, king lagyo ng Heso Kristo, balang mipatawaran, dingke kayong kasalanan, at tanggapan niya ing banal na Espiritu, ing regalo ning Dios. Uling ing pengako na ning Dios, para ke kayuya, at para karing ke kayong anak, at para karing sablang atsyo, king marayu, ding sablang awsanang lumapit kaya, ning ginutamong Dios. Migsalita ya pang malambat karela i Pedro, king kapamilatanda, ring miyayaliwang pamagmatulid, at nganang menagkat karela, iligtas yu ingke kayong sarili, king parusang daratang kaniting marawak alahi. Meniwala la, ring keraklan karela, king aral na, at tinggap da ing sinabi na, at pepabinyagla, kanita mo ring aldong ita, ang galang at 5,000 katao, ring miragdag, king kabilangan da. Ing amano ning Ginoo, Salamat kin Dios. ing yato mipnuya, king kayapan ning Ginoo. Ing yato mitmuya king kayapan ning Ginoo. Uling ing amano ning Ginoo, mipnong katapatan at apanaligan sa blanang depatan, kalugurana ing ustisya at ing katapatan, kakatmane ing yato king lugod na. Ing yato mitmuya king kayapan ning Ginoo. Dapot ing Ginoo, ingata nala retang ating takot at gagalang at sablang manalig king lugod na. Iligtas nala king kamatayan, king panawon ning danob, di na nalang pamangan. Ing yato mitmuya king kayapan ning Ginoo. Ing Ginoo ya ingke katang kapanayan, talasawop at kambilan, maligaya kami uli na, uling lagyo ng banal, panaligan miya. Ing yato mitmuya king kayapan ning Ginoo. Parangalan tayo ing maya pabalita. Hallelujah. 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 Ing Ginoo manatili kaya kayo, At kaya ka antimo rin. pamamasa ibat king maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Makatalakad diyang manangis si Maria, luwal na ning kutkutan. Dinukuya kabang manangis siya at
linawe kilubna ning kutkutan. At inyang ikita duang anghel, ang makayimalan maputi. Makaluklukla king pibilyanan king bangke ng Yesus, ing metong king kabuntukan, at ing metong king kabitisan. Kitnande, babae o ba't kikyaka? May kibat siya, kasi kinuwari yung ginuko, at ko balo nung nure dela. Pangasabi na niti Meliki, dya tikit neng makatalakad ka rin ni Jesus. Dapat nabalo king Jesus. Kitna ng Jesus, babae, o ba't manangis ka? Ninong panintunan mo? Bala ng Maria, yung ngardinero. Inya sinabi na, nung ikang kinangwa kaya gino, sabihan mo ka na ako nung numedela at kunan ke. Maria, yan ang Jesus kaya. Inarapan at sinabi na Raboni, nga nawari king Hebreo, Maestro. Nga ng Jesus kang Maria, mo ko tatagkilan, uling ko papepaitas papuntak king ipa. Munta ka rin kapatad ko at sabihan mo karela, king paitas na kung magbalik kang ipa ko at impayo, king Diyos ko at king Diyos yu. Inya pintala na lang Maria Magdalena ring alagad at sinabi ng karela, ikit kayong Ginoo. At sinabi ng karela, ing pasabi ng Jesus. Mayap a balita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. Happy Easter po, kaya katamongan. At po ko meto nga lalaki, linwal at melasing. Ameni bat linwalya at melasing ibat king meto nga bar. At kukulapane, itang lugar makapadurot kitang posting electric post. Electric post, wala mo. Posting Miralco, posting Espilapco, posting Pelco, reta makanyan So, ito electric post, durot sa ka rin. Wala mo sukle, yung gamos ng gamos ka rin, wala siya. So, ating linabas, at kitna ay nano pong paintunan nyo. Ay, paintunan ko na rin susi ko. Nga na, paintunan ko rin susi ko, tsaka bising panintunan ka rin. Bikyabe na niya naman tang, atin na naman din tang, at bikyabe na namang maninton. Kitang susi. At yan, miracle ding maninton. At inang minta ka rin, pemwat danoring bulong, bigla ko danoring bato, etc. At sining metong ka rin maninton kayabe na may ngutang niya. Sagli po, no ka rin niya po talaga walay susi. Tinulduya, kitang bara na. Karin na. Ay, wapadugo panin to na niya kiti. Nga na. Kasi, kiti ting sala. Masala kiti. Basta bar medyo, pero dito maluwang. Malasing niya. Well, in relation to our gospel passage today, sasabihan na kay katamo na Maria Magdalena, paintunani nga pong Ginoo. Panintunani. At first, niya kilala ang Ginong sinubling mebye. Bakit kaya? Uling focus na kasi, alayo king Ginong sinubling mebye, pero at suketang empty tomb. Ayun, disna nila man itang kutkutan. Yung focus na kasi, alwayang Ginoo, yung focus na itang empty tomb, itang mawawalang katawan ng Ginoo. Alayang laman ing kutkutan. And of course, itang lungkot na. Yung focus na, ilungkot na, yung focus na, mawawala yung katawan, mawawala yung maestro. Kawangis na namang Maria Magdalena, marakal kay katamo, panintunan tayo nga pong Ginoo in the wrong places. Halimbawa, panintunan making alcohol, panintunan making pleasures, panintunan making kayamanan, wealth, king upaya, king luxury, karin may pahintunan. But you know what the empty tomb is? Nano yung empty tomb ay ni? Yan po yung peka foundation. It's a fundamental dogma of the church. It's a fundamental, very important turo na yung Santa Iglesia kay katamo. Kasi sabi ng St. Paul in 1 Corinthians 15:14,
Nung kanungi nga pong Ginoo ay sinubli mebye, in kaya katang panaralay ni will be in vain. And your faith is in vain. Yan. Halangan say pamdap ng tangay ni. Alata mo sanang yan ni Kenneth, magmisa. Because very basic, in the lalanda, the kerigma, the good news that the apostles brought is about the resurrection. Ini-impeka proof na nga pong ginuginuya. Uling meteya at sinubli ang mebye. And they declared, it was declared now that Jesus is Lord and Savior. Anya, may pwedeng ilakoy ning resurrection. Anya sabihan mo nakakabudi nga pong Diyos yan. No. It's a very, very important doctrine. Na kapaniwalan king kay katamo. Kasi loko may doctrine na ini, ala ng Apostles' Creed, may das na Wala yung Apostles' Creed, I believe in God, it will fall apart. Alang mitagan. Alang mitagan. In Catechism of the Catholic Church, digdag na naman na in kanong pamanyabli na maybe ang ginutama ng Kristo, menibat king kamatayan, kay matingkat katlungal doon ang pangamate, king krus at pangakutkut, king kutkutan. Ang hanap po ng Catechism, we use the term, the resurrection of Christ is the crowning, take note of that, the crowning truth of our faith in Christ. Yan yung peka, corona tamo. Corona, that's something, it's very important. Yung peka basic, peka foundation na ning kay katang kasalpantayanan kang Kristo. Well, may tungya mo naman ning amano, meging sapat na kang Maria Magdalena, ba nakilala ni nga pong Ginoo? Inga Ginong sinubling mebye. Ya pinitangin niyang ausane, king kayang lagyo. When the risen Lord called her by name. Kasi kasabi na pero niya, pa rin recognize. Not even in the voice. But when the Lord called her by name, it was then na recognize na yung kasabi na yung Ginong sinubling mebye. And inyang inaus it reminds her of her mission. Of her mission. Ni-remind niya of her mission. And what is the mission? To announce the good news of His resurrection to His disciples. Ikang mamalita ka rin alagad ko na sinubli ko, bebe. Sulong. Ating joke kanya, ba't ka nupepakit siya ka rin mumuna ka rin babayang ginutang Yeso Kristo. Joke ya mo po hindi upo tapang masibasa. Mumuna tsukin, babae lalos. So, o baka rin babae ilaring kaya may pa. Kasi gusto ng binyay may babaeng balita, mabilis sa bak niya alas 4. May kalat siya. Anyway, it's just a joke. Ang hanapin na po, uling ganyan digdaga na panitang metong. If you want your message to be fast, send it by telephone. If you want it faster, send it by cell phone. If you want it fastest, send it by telewoman. Joke ya mo po ito. Kasi, atin mo naman kasi mapila ng lalaki, mas mabilis na pang mamalita. Karing babae. Atin mo naman kasi, joke ya mo po ito. No, it doesn't follow. Anyway, now, yung mensay ng Maria Magdalena, sabi na, ikit kay nga pong Ginoo, I have seen the Lord. Anya ni kawalagit, I have seen the Lord, nga nakarining disciples. Na anong pupunto na kini? Mo sapat itang balo may nga pong Ginoo. Kailangan kilala may personally. Importante ita. And when you say, I say personally, kailangan close kayo. Kasi nung ako close, makanyan, may kilala. Definitely. Pero huling natin na lang close association, Mary Magdalene, ampoy, Jesus. Anya makanyan, Balo pero he still knows him personally. Anya sabi, I have seen the Lord. Very, very confident siya ka rin. And the second, mo rin enough na to argue about him
but we need to meet Him. Alang kwenteng talastasan na mano tungkol kay nga pong Ginoo. But the more important thing is, we meet Him. We encounter Him. So that may kasubstansya ining kay katamong kasalpantayanan. At o yun atin kang Maria Magdalena. Now, king pangasobli na may biyan ng ginutamong Yeso Kristo, we encounter the living Lord, no? Na kaluguran nakatamo personally. At dadake ni inkayang resurrection ay ni inkayang gloria, inkayang kaluwalhatian kay katamo. Ay sabi ko po din, kawangis ng Mary Magdalene, we have a mission to do. We have a mission to do, and that is to announce the good news of His resurrection to all our brothers and sisters. Balang nga tatanggap tayo, ing maya pabalita ng Ginoo, kailangan tayong ikalat. Pagkapusan tayo Maria Magdalena. And it's good. Gamitan tayo rin dila tamo kayong makanyan. Gamitan tayo rin pamagmarites tamo kayong kayapan. Kayong gospel values, kayong good news. Muri na nga pong Ginoo naman talaga na i-share tayong good news. Jesus wants us to go out and share this newly found reality of His resurrection. Pwedeng i-hoard. Pwedeng kay kamo. Potang experience tayo ang sinubli may Ginoo, kailangan mamalagwa ka at panyabyan may karinga. Look at the resurrection experiences of the different apostles. Mary Magdalene, datang road to Emmaus. Consider niya nga, kilala din nga pong Ginoo, mabilis pa king alas 4, may kumpisa lang may naral. Kinalat ding tambinging mayap, ay da na migpatumpik-tumpik pa, ay da na pigkabukas pa. So siya datang Emmaus, bengi na, pero may kola, migbalik la Jerusalem, just to tell the other the apostles, na sinubli ang mebye, yung ginutang Yeso Kristo. Kailangan willing tamo pong idake tayong kay katang kasalpantayanan. Ikalat siya ni. Kasi ay mag-grow. Hanapin the more, the merrier. The more, the better. The more na akilala din nga pong Ginoo, the best. Bakit makanyan? Kasi yung tutungan niyan, iding tao, mahula, king maya pabalita. Lalo nang yan yung kasalukuyan ang panahon. Mahula, king maya pabalita. Hanapin pong Hudson Taylor, sabi na, and I quote, I used to ask God to help me. Then I asked if I might help Him. I ended up asking Him to do His work through me. Ulitan kaya nga na, I used to ask God to help me. Then I asked if I might help Him. Then I ended up asking Him to do His work through me. We have a mission to do. At by baptism, ay acquire tayo pwedeng mission na ini. May nga binyag tamo. Inyang kiskasan na katamong laro. Bingod kapakanta niya, reminder ya kay katamo. Niya tintang renewal of baptismal promises ngayon niya Sunday, ang po niyang Easter Vigil to remind us of our mission. Priestly, kingly, and prophetic. O rin po rin kay katang mission. And then, the second, in resurrection, upaman nyo binamay-bini nga pong Ginoo, yapin yung kay katang pag-asa. Now one day, someday, we will see God face to face. At makidaki tamo kitang everlasting glory na. As St. Peter said, without having seen Him, you love Him. Though you do not now see Him, you believe in Him and rejoice with unalterable and exalted joy. As the outcome of your faith, you obtain the salvation of your souls. Nung alaya po ni resurrection, na ano pa dugong puntalan tamo. Ikitya po, yung sulungan tamo pa ini. Because all of us will die. Tama ba? All of us will die. But after death, what? Comes the resurrection. Comes the life with God. O yan po, isintingan rin kay resurrection na yun eh. Anya very, very important siya po.
Ining kaya katang pagmasusyan. Manibating niya Sabado di Gloriam Bengi. Hanggang ng ining tsutaking Easter octave. The octave of Easter. At the end, mga dita mo kingapong Ginoo, na sana i-shield na katamo, protektahan na katamo, sopa na katamo, king atake ng taning. Uling atintang misyon kailangan tang magobra. And this is all about our faith that we need to share. Anyawaran tamo, ing sopa na katani nga pong at i-shield na katamo from Satan's attack on our faith and calling, tempting us to quit and go home. Daras makanyan, ay naku bisa, muli na ako, mukid na ako. Uiting pangadita mo. Let us pray that God may protect us also. From what? From getting so busy. Getting so busy doing things for Him that we forget to sit and listen to Him. Ito mo naman tang, obra na kang obra. Pero akakalingon tamong makiluklukan sa guli at pakiramdaman tayo. From time to time, we need to do that. Pwedeng yan yung kayating retreat, yan yung kayating recollection, banta to pause for a while. Importante na rin. And let us pray to Him that He may protect us from losing our spirit of worship. Our love and devotion to Him. From divisiveness, criticism, and crankiness with each other, from misinterpreting each other's motives, from fighting, jealousy, clamoring for position. So in all of this, iliptalangan kingapong Ginoo. Then possible na malyari kay katamo as we fulfill and do our mission and becoming like Mary Magdalene and the rest of the apostles of the Lord. So the resurrection is not just about Jesus. We have a mission to play and we have to do our part. With God's help, it will be possible. Amen. Kapatad kambening tula ning pamanyobli ng Mebye Kristo, maraptamo king Dios ay patamo at manalangin. Pekiramdaman na lahat, pekibatan ding panalangin anak ng binang pakamalan. Manaligtang pakiramdaman na rin kaya katamong kayadwanan, nga tamong manalangin, Ginoo ipagkalob mo sa ing kaya kaming kayadwanan. Ginoo, ipagkalob mo sa kaya kaming kayadwanan. Banding pastol, manimunala king kasalpantayanan, at suywan dalang mitmong lugod ding kawan apig katiwala na karelang Kristo, ing maya papastol, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalob mo sa ing kaya kaming kayadwanan. Baning kabilugan na yato, makapagsayaya king kanwana ning tunay kapayapan, ing kapayapan ababian na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalob mo sa ing kaya kaming kayadwanan. Banding magkasakit tang kapatid, lalong-lalo na pauli ning sakit at gera, aranasan dang miyalilantula ing karelang lungkot, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalob mo sa ing kaya kaming kayadwanan. Baning kaya katang komunidad, mi kakasalpantayanan niya sa at tetagan mo niya patutu kim pamanyubli ng Mebye Kristo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo ipagkalob mo sa ing kaya kaming kayadwanan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan. Ring kapagnasan daring sablang makayantabe kaniting kaorasan. Ring kapagnasan aparalada ring kaya katamong talapakiramdam king radyo at talapanalbeking online streaming karing miyayaliwang programa ning kaya katamong radyo at ring makapasubali ng kapagnasan ning radyo ning kaya katamong arkidiocesis at ring sablang magdebosyon kang San Pedro Kalungsod. Iulino sana king kayarian ng maligaya ring kapatid tamong mayango na biye. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo ipagkalob mo sa ing kaya kaming kayadwanan. Ipabalo mo ring dakal ng pamangailangan ning kaya kambalayan, kimbiya keti king yato. Pakiramdaman mo kami at pakibatan mo ring panalangin di sablang sasalpantaya kaya ka. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Dalit tamo po para king pamagsadya karing ayin.
basbasan. Wala akong maihahandog sa'yo ang puso'y nagmula sa kabutihan mo. Gayon pa man, iyong tanggapin, aking alay pamanalin. Mula sa iyo, lahat ng ito, buhay ko'y pagharian mo. Manalangin kayo kapatid, banin daon tao, matanggap ya, paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapanes sana ning Ginoo iting dawon karing gamat mo. King ikapuri ang po ni kaligaya ni Lagyuna. King ikasaplala tamo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O maluguday pami, kim pakalulo mo, tanggapan mo sana ing yayayin ring anak mo, ban king kasaupan ng pon pa magluhalo mo, era abating intinggap danakeka, at kamtanda pa ing alanganggang kalam mo. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum antabe kaya kayo. At kaya ka antimurin. Itasyo laring pusoyo. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayong ginuwa Dios tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampon matulid. Ing puryan ampon pasalamatan da ka. Kapilan man ampon nukarin manogino. Lalong-lalo na kaniting kayaldawan ay Kristo ing Paskwa na miyayin niya. Ampatya ing tune kordero amidalako king kasalanan ning yato. Aking pangamatayan na king krus, linupig na ing kamatayan mi. At king pangasabli na mebye, siblina naman ning biyemi. Ulinita kamberi sa blangkoro ring anghel ning banwa. Daradit kami kiligaya mo, alantok ng ngaming kakanta. Pining banaloy pa, ikaing sibol ni sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog meng espiritu mo antimo intiti pangambon, kareting ayin mi, ban pabanala nala, at para kaya kami, gawa na lang katawan, ampon daya, ning ginuming Yesu Kristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mi panganyayaya, at bayo na kusang loob dinawan ni Biena, kimpamaylas ampon kamataya na, kinuwaning tinape, pepasalamata na kat pinuri, piraso na yung tinape, dinuwang na iti ka rin disipulo na nga na, kunan niya iti kayo nga nat kanan niya, huling iti yung katawan ko, amidaon para kaya kayo.
Makanyan mo naman kay matingapunan kinuha ng kalis. Pasibayo pe pasalamatan na kat pinuri. Dinuwang na iti kareng disipulo na nga na. Kunan niya iti kayo nga at minum kayo kaniti. Huling iti ang kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo ampon nalanang gantipan. Ami bubo para kaya kayo ampon para karing sablang tao. Ban kanita mi patawaran na ring kasalanan. Daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Maulayang misteryo ng kasalpantayanan. Inyang hining gaganakan mi o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ng poning pangasabli ng mebye. Darawon mi akya kay ting tinapin ng biyem poning kalis ting kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, impepalyarian mo kaming matampang tala kadarapan mo, ampon sumuyo keka. Ikamingan sanang misulusulo king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal na espiritu. Ganakan mi o igpaing banal na kapulungan mo ang makalaganap king meto yato. Ban mi ganap ya kilugod, kambe ng Francisco ing Papa mi, at Florentino ing Obispo mi, Pasiano ing Obispo Emerito mi, ding sablang pari ang pondiakono, at sablang susuyo king kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi, aminuna ng pepaynawa, king pihong kapanayan ning pangasubling mebye. Idala mula di sablang mayango na bye, king pakalulo mo, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit kimbiya lanangga, ban kambe ning Nuana Virgen Maria, induning Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, kambe ring Nuan Apostol, kambe ng San Pedro Kalungsod, at kambe rin sablang banal, amibiyebe kalugod-lugod keka, king keka banding panahon, apuryan ng pona, paligayan da kasana, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo. King kapamilatan na kambena at kaya, o Diyos ipang mayupayang tuto, kagom ning banal na espiritu, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanangga. Amen, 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 amen. Kang Kristo tinggap tayo ng espiritu ning pangayampon. Ngeni ang timong anak ning Dios, mangangas tamong sabian. Isang
ipatawad mo ke kami ring salami ke ka anting pamamatawadi karing mi kasala ke kami mga emo kami pay sa ulting tukso nunay ikapos mo kami ing Ikabos mo kami kisablang marok o ipa, malugod mong ipagkalob ing kapayapan king panahon mi. Banting kasawpan ing pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan, at may kabyus kami nga lang kasasagkulan, kisablang kaligaligan. Kabang panayan ang ponpagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling keka ing kayarian, ing kayo payan, ampon ni ligaya, manggaman king alananga. O Diyos ay pami, ing ginuming Yeso Kristo, sinabi ng karing apostol na, ing kapayapan ko, lalakuan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. E mula sana, babalikdan ding kasalanan mi, nunaing pansinan mo ing kasalpantayanan, ning banal na kapulungan mo, at umayapan ang ponpisan metongan me, agpangking kaburyan mo, ikaw mabibiyan po ang magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumantabe sana, kapilan man kaya kayo. At keka antimurin. King Espiritu ng Kristong sinubling mebye, ibiyataya king metong at metong, ing tanda ning kapayapan. Kapayapan po. Cordero ni Diyos sa minalamo, iyong kasalanan ningyano, makaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, minalakot, king kasalanan ninyato, pagkaluan mo kami. Cordero ni Diyos, minalakot, king kasalanan ninyato, inupe kami, inupe kami. Niyo ing kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning iyato, nuwan laring mayayaos king apuna ning kordero. Ginu, eko matampang tanggap keka, dapot yagkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. In my heart
Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Over sin and death he has prevailed. In his glory, in his new life we partake. For I have seen and touched him risen. To all the world will I proclaim his majesty. With joy I sing to tell his story, that in our hearts may live his memory. In my heart I know my Savior lives. I can hear him calling tenderly my name. Over sin and death he has prevailed. In his glory, in his new life we partake. Para karing makiramdam karing radyo at manalbe king online streaming, ay makatanggap komunyon king pisikal na paralan, abayan da kayong ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka muman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong ken lubusan ing sarili ko keka. E mo sana ipaintulot kapilan man, imikawani ko keka. Amen. Manalangin tamo. O Diyos, alubos mayupaya, pakiramdaman mo yung kayaduanan mi, at pauli ning ganap agrasya ning binyag apig kalub mo, gawan mo kami sanang karapat dapat magkamit king alananggang kanawanan. Iti aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo. At keka antimuri. Bendisyonan na kayo ning Diyos, lubos pamayupaya, ing ipa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Umayon na kayo king kapayapan, mitutuburan kayo. Aleluya, aleluya. Salamat kin Diyos. Aleluya, aleluya. Queen of heaven, rejoice, hallelujah. Your son Jesus is risen, hallelujah. Blessed Mother of God, humble servant, be glad. Christ is risen, hallelujah. Pray for us, hallelujah. Hallelujah, Queen of heaven, rejoice, rejoice, hallelujah. Hallelujah, Christ is risen, Queen of heaven, rejoice, pray for us, hallelujah. Queen of heaven, rejoice, hallelujah. Queen of heaven, rejoice, rejoice, hallelujah. Blessed Mother of God, humble servant, be glad. Christ is risen, hallelujah. Rejoice, pray for us, hallelujah. Hallelujah.